Kedam tang jang mi poni phai inquiry ni ada por phai kebra achitim apor malom hidipi pathu akla malong lakha inquiry si BJP Borjan Mondol Committee pen BJP asong kangdang amai ke paman pon lakha inquiry si Borjan BJP Mondol Committee amai phu Sonaram Singnar pen si mai chari pon lapen chun bang long kathar inti pen si mai ke phalam the jailo Maya Long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Borjan MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Long Kitimung EM Lun Singh Teron Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman Richard Tokbi BJP East Karbi Anglong Dun Maipu Roland Killing Mohila Morcha Yuwa Morcha Minority Morcha ST Morcha Local Committee lapen penangan ki thekiding atum chitong dun riti Labang Solong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ke than kangke non kevang ji jang miniphai inkoraner kebarni India Prime Minister Narendra Modi loring thepi Koloni constituency along wangpo halamang so kaching room along Borjan constituency pentami chitong dunangpo lapen archo dunangpo lapen Karbi Anglong attoka no pentami kaddu kawe lak ho armu pachitong ji aphan claim bom lopusi mayalong lam thejai pon Bangso hut pherang ke thengno Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen nangke pachini dunke India Prime Minister Narendra Modi ke bang hut Karbi Anglong arat ke doan Dhorom Party chipu pe pin pensi chingrum po labang so kachi tong dunji aphani liphan penangan atu birta nang paledo lason si ASDC CPIML Karbi Rong asaramai lason thak thak si penangan Karbi Anglong arat ke doan atum tami Prime Minister Modi alam the ku PPC elitum aphan birta ke miasai angdeng ki piponji ma laso puthak waidak klarsapen radafan pachini dia phansi ke ongdong arat atum ke chonghong prong lo pusi ningje pon alang peklang ponji la announce kar lasi yuta ke me adong we Karbi Anglong arat tame pitta ke me ke banjia phansi Narendra Modi ke banjia phansi chonghong lasi Narendra Modi ke bang apu Karbi Anglong arat ke doan de Dhorom Party pepin pensi hoda ka baki ka chitong dia tumhan pe ani phan pirtana pe pini ilong pirtana pe leki SC CPML kuda chitong donji Karbi Rong asaramai kuda da chitong donji tasi lason da tarsi penan Karbi Anglong ke tu atok anu atung tame Narendra Modi alam the ko PPC iltum Karbi Anglong phan da ke biya sayang deng ipi ponji mala saputha alang ni waita klasa pedrat na pachini dia phansi Yongdung aratung ke chonghong prong tasupun dah sepinjang ni Borjan konsensi long kami dan John extended meeting tu tasila sedang ni lengai cetong dona lam ke bang kelap tu Narendra Modi ke bang ialam pun hasil lang kacing waimo tasila solong ni dadak na cetong tu Borjan constituency along kaddu kawe long plikebra pli apuling station penta chisik pemme pensi dunang popusi mayalong chithanchimom pedopon lo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live